bó ná zé débat énɛ́ ɔ́ ɖésú ɖ'ayǐ, bɔ mǐ ná nɔ sensibiliser mǐ mɛ jeunes égbé tɔn lɛ́ɛ, parce que mǐ nyɔ́ xó ɖɔ ǎ, mǐ nyɔ́ xó ɖɔ gbɔ. Donc nǔ ɖě un já byɔ́ monsieur Abib wɛ nyí ɖɔ jí que concernant nú monsieur Azannaï sín cas, mǐ ní nɔ te bó kpɔ́n yě mɛ ɖě ɖo nukɔn. Nǔ e zɔ́n bɔ è wlí lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖe tɔ́n jɛ́n wɛ. Donc nǔ xó kpɛ e un ɖó bó ná ɖɔ xó ɔ́ bǐ nɛ́. Merci beaucoup. On va écouter PDG. Bonsoir, frère. PDG, a xá din zǎn ɖé din bɔ a ɖɔ xó ǎ. Un ko lɛ́ vɔ́ ná. Nyɛ wɛ a, PDG ɖěvo. Mɛ ɖěvo. Bo ɖɔ xó, bo ɖɔ xó, tu as la parole. Mi bló kpɛɖé a? Ɛyɔ, photo ɖě mi zé wá fínɛ́ din ɔ́, é nyí nǔ bó kpácá tawun bɔ un mɔ din ɔ́, é kpácá nyɛ káká bɔ è ɖo Azannaï wlí wɛ ɔ́, é nyí nǔ bó kpácá tawun. Nyɛ ná byɔ́ mi ɖɔ, comme ɖě mɛ ɖě wá din ɔ́, é wá bó ɖɔ xó ɔ́, mǐ ní nɔ te bó se nǔɖé wútu wɛ zɔ́n è wlí lɛ́ɛ, mǐ má ɖɔ xó jɛ nukɔn nú nǔɖé ɖo jijɔ wɛ lɛ́ɛ ó. C'est-à-dire mǐ má jɛ nukɔn nú nǔ ɔ́, parce que mǐ ó tunwun sujet ɖěbǔ ɖó nǔɖé wútu è wlí ɔ́ jí ǎ. Káká bó ná ɖɔ mǐ ná dénoncer, abǐ mǐ ná bló débat ɖé ɖó xó ɔ́ wú ǎ. Mi mɔ, donc nyɛ ɖó xó gěgé ɖé ǎ. Parce que égbé din ɔ́, nú nǔɖé lɛ́ɛ jɛ ɖo kan jí bónú a ma nyɔ́ xó bó ɖɔ, a ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ có ɔ́, xwé gbe jɛ́n a ɖe bɔ é ɖo ama yětɔn gbɔ yětɔn. Donc mǐ ba hwinnyahwinnya ɖo to élɔ́ mɛ, fífá jɛ́n ba mǐ ɖe. Mǐ má bló débat ɖé bónú ní yó fɔ́n bɔ ní ná yá dɔn problème wá nú mɛ ɖěbǔ ɖo panel ɔ́ jí. Merci beaucoup, é ná cɛ nú we. Biyon, micro towe ɖo títá mɛ, a jǎ ɖɔ xó wɛ a? Soso. Bon, bonsoir tout le monde. Avec ce qui se passe là, moi, d'abord, j'aurais appris qu'il y a des avions qui espionnaient depuis le toit de monsieur Candide Azannaï. Avec ça, le pays va très mal, hein. Notre sécurité est menacée. On peut plus, les Béninois ne sont plus en sécurité là. Les policiers qui l'ont arrêté aussi l'ont menacé et aussi menacé son garde. Avec ça, tout le monde a peur, tout le monde a peur. Je me demande, est-ce qu'on a encore la liberté d'expression ? Est-ce qu'on peut s'exprimer librement dans le pays ? On ne comprend plus. On n'a plus la liberté d'expression. Déjà là, on ne sait pas encore la vraie cause de son arrestation. On attend les informations avant de confirmer. Mais là, d'abord, on n'a plus la liberté d'expression. Nous ne sommes plus en sécurité dans le pays. On a peur. Tout le monde a peur dans le pays. Bon, moi, je n'ai pas assez dit, mais ce n'est pas du tout. Le pays va très mal. Le pays va très mal. On n'est pas du tout en sécurité. Quand on voit juste un avion passer en haut, tout le monde a peur. Bon, bonne soirée à vous. Merci beaucoup. On va écouter Natura. Bonjour, monsieur Abib. Bonjour. Moi, je viens d'être informé aussi, comme vous. Ce que je m'avais d'abord vous donner comme conseil, comme c'est un nouveau dossier, je voudrais pas que vous oubliez sur ça. Les raisons de son arrestation, personne ne peut d'abord le savoir, parce que c'est seul lui, quand il sera à BEF ou bien devant la police judiciaire, on pourra l'informer maintenant des causes de son arrestation. Donc, je voulais me demander de patienter et profiter d'inviter toute la population du Bénin de savoir intervenir, de savoir sortir aussi, parce qu'il y a trop de peur, il y a trop de stress en fait. Il y a trop de stress. Donc, que chacun sache raison garder. C'est très important. Mon frère, qu'est-ce qui peut être à la base de ces arrestations ? Vas-y. Oui, bon, nous savons tous la période que nous traversons. D'abord, il y a les élections qui sont là. Et il y a eu l'événement malheureux qui s'est produit le 7 passé sur notre nation. D'accord ? Bon, est-ce que l'arrestation de notre papa Azannaï, je ne peux pas dire maintenant que c'est l'une ou c'est l'autre. On ne peut pas. C'est seulement la police qui est venue la chercher qui peut dire c'est telle chose, c'est pour telle chose qu'on t'a arrêté. Ok. C'est mon point de vue. Merci beaucoup. Merci, ouais. Paten. Habib. Quel est votre état d'âme ? On était déjà ensemble sur le panel de. Bon, mǐ ɖo panel ɖé yí la cóbó sɔ́ wá dě. Vraiment, nǔ e jijɔ din lɔ, xó nya wɛ mɛ. Xó nya wɛ. Mǐ gbɔ dó gbe mǐtɔn gǎn. Xó nya wɛ. Parce que yě ɖɔ xó to Fɔn lɛ́ɛ sín to mɛ. Nyí jǐ ma ja, jǐ ma ɖe mɛ ɖé ó. Parce que mɛ ɖé ma sɔ́ mǐ d'amlɔ din bó fɔ́n din, mɛ ɖé ma sɔ́ nǔ e jijɔ to lɔ mɛ ba. Xó ɖokpó ɖé nyɛ ján ɖɔ kpowun wɛ nyí ɖɔ togán ní jali, ní jali. Fí e mǐ ɖe fí din, nyɛ din ma ɖó passeport. Vǐ jlá nyí passeport. Donc yě ní jali. Parce que, c'est-à-dire, nǔɖé ɖɔ to ce mɛ naké ɖě sin gǎn flɔ́ mǐ lɔ bǐ kpó adá cí ɖɔ mǐ xo bǐ kplé. Bó mɔ karozín. Cí ɖɔ cáná kɛ́ɖɛ́ hwe wɛ. Flɛ́n ni. Ɖě yi mɛ Fɔn lɛ́ɛ ylɔ́ ɖɔ fɔ́fi lɔ. É cí ɖɔ wú kɛ́ɖɛ́ hwe wɛ. É cí ɖɔ wɔ̌sú dɔn flɛ́n. Din mɛ e ná ɖe tó kpɔ́n bó gbo e. Bɔ é ná wlé din ɔ́, mɛ lɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ kpo. Yě ní mɛ lɛ́ɛ bǐ ní ɖó suúlu. Parce que nyɛ ma nyɔ́ mɛ wlé ɖé wá din, mais et encore, ce qui me fait mal, ce qui me fait mal, c'est que mǐ jeunesse to lɔ tɔn wɛ nyí problème ɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ fínɛ́ bɔ yě lɛ́ɛ ɔ́, oui, capture, il faut capturer. Mi ba capture d'écran, mi ba nu lé, mi ba nu lé bɔ mɛ ɖé tɛ ba erreur ɖé kléwún ɖé din ɔ́, káká mɛ lɔ ná corriger lě ɔ́, yě lɛ́ɛ ba capture. Bon, on amplifie la chose, yě nɔ amplifier, bó nɔ amplifier. Yě ní sa wlé mɛ lɔ dandan. Bɔ un to ɖiɖɔ yǒ ɖě ka nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ba ɖɔ yě ka nyɔ́ sɔ sín ayǐ ɖé nya hɔn a? Mɛ yě to blǒ ba ná égbé din lɔ lɛ́ɛ, yě nyɔ́ sɔ sín ayǐ ɖé nya hɔn a? Nyí mɛ ɖé ɖɔ ná Candide din ɖɔ mlɔ ɖo sɔ ɖé wá yi ɖɔ mlɔ égbé din yě ná wlé din, yě ná ɖɔ lǎlú wɛ mɔ. Yě ná ɖɔ lǎlú wɛ mɔ. Mi ní wa dɛ̌dɛ̌. Mi ní wa dɛ̌dɛ̌. Ɖó mɛ sukpɔ́ to égbé din bó to agir xo ɖo réseau lɛ́ɛ jí wɛ bɔ en 2016, ils n'ont même pas voté. Et c'est eux, yě lɛ́ɛ wɛ ɖo soutien yě égbé ná Talon bɔ ils sont sur TikTok, ils sont sur lɛ bó nɔ ɖo agir xo wɛ, nyɛ nɔ kpɔ́n yě kpowun wɛ. Ils n'ont même pas voté en 2016, yě ma voté. C'est des gens qui avaient à peine 15 ans, 16 ans. Égbé din yě ɖó 25 ans, 26 ans, bɔ yě ɖó iPhone bó ɖó nǔ lɛ́ɛ, bó ɖo zǐngídi jí ɖo internet jí. Mais c'est pas ça le problème. Mi ní, parce que fí ɖé nyɛ kpó yɛ kpó fí din mɛ ɖé mɛ gǎ ɖɔ nǔ e tɔn zɔ́n wɛ wlé flé din. Nyɛ ná ɖɔ káká din, yě ná mɔ ɖě, yě nɔ mɔ ɖě gbégbégbé bó ɖo zé kplá kɔ ná mɛ. Et le lot de frustrés é ɖo susu wɛ. É cí ɖi ɖě yovo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ on est en train de créer une poudrière. Et la poudrière ne voit pas la chaleur, ne voit pas le feu. É ma nyɔ́, c'est pas bon. Nǔɖé ma nyɔ́, é ma ɖó nyǐkɔ awu, é ma nyɔ́ wɛ. Mɛ ɖé kpékpé ma ɖɔ que togán ma wa azɔ̌. Nyɛ sú gbɔn ɖé fí nɔ kpa gbe nɛ́. Ɖó hwetɔ́nu e asi jɛ mɔ azɔ̌, un dɔn mɛ gǎn ɖɔ é nylá nɛ́. É ba yi ali, c'est bon. É ba yi monument lɛ́ɛ, c'est bon. Amɔ̌ togán, mi jali. Abɔbɔnɔ ɖě nɔ wá sa abɔbɔ ná mǐ ɖo akpákpá din lɛ́ɛ ɔ́, kponɔ lɛ́ɛ bɛ́ agban sɔ́n ta é káká bɔ é mɔ sɔ́ wá ba. Mǐ mɔ mɔ abɔbɔ bó nɔ ɖu. Azǐnnɔ lɛ́ɛ, yě kponɔ lɛ́ɛ bɛ́ agban sɔ́n ta é káká bɔ é vɔ. Bɔ mɛ wíwlé sɔ́ wá gɔ́ ná, yě nǔɖuɖu wlé, bó sɔ́ gbɛtɔ́ wlé. Fí e mi jɛ yi. Ma ɖɔ faute mitɔn amɔ président, ma ɖɔ faute mi, ma ɖɔ mi ba ya erreur amɔ, ma ba ya erreur amɔ, ma ɖɔ mi ba ya erreur amɔ yo. Ma ɖɔ mɔ̌, ma sɔ́ ɖɔ mi ba yi faute amɔ. Amɔ̌, é cí ɖɔ lɔ, é cí nǔɖé jló ná gblé kpɛɖé ɖɔhun quoi. É ma gblé amɔ, é ma gblé amɔ, mɛ é ma ɖɔ mɔ̌ amɔ. Amɔ̌ nyɛ ví nylá nyɛ sugbɔn ma ɖɔ mɔ̌, é ma gblé amɔ. Nǔɖé ba mi dlɛ́ bǐ, c'est très bon. Mais é ka cí ɖi ɖɔ que mi mɔ ayi, c'est que nǔ é wé mɔ, mais é cí ɖɔ mlɔ wéwé lɔ é kú ɖi yɛ ɖi, Habib, é tɛ́ sí nǔ kɔ aga tɛ, é tɛ́ hun ya wɛ ɔ. Habib, é tɛ́ ko ɖɔ flɛ́n din bɔ hwɛn din. É tɛ́ ɖɔ bɔ hwɛn din. Kó jɔ xó ɖɔ un te be. Mɛ ɖé ma ɖɔ é ba yɛ ɖo amɔ, il a bien fait, il a bien organisé. Mais É cí ɖɔ mɔ ɖɔ chef responsable l'organisation lɔ, é cí ɖɔ é jó boulon ɖé lɛ́ɛ dó ɖɔhun quoi. Bɔ é wá cí ɖɔ nǔ lɔ é ma monter nǔ lɔ ganjí, mi jalě, mi jalě. Nyí nǔɖé kpékpé nya yě nɔ ɖɔ xó to ce mɛ ɔ́, mi ɖe sin kpo ná wɛ̌, wɛ̌ dó víví. Ní mi ná ɖa wɛ̌ sín sɔ́nu, yě nɔ ɖe sin kpo ná, bɔ é nɔ víví wɛ. Mi jalě, mi jalě. Mi wú ɖé ɖó vǐ sukpɔ́ bó ɖó kɛkɛ́ lɛ́ɛ bó ma ɖó moto lɛ́ɛ, nyɛ ya ná mi ná ba yi gbɔn. Ma ka sɔ́ ɖó kɛkɛ́ ɖé ɖó réservoir nukɔn, hwɛ̌ kpó ná nɔ ná zé vǐ ɖé lɛ́ɛ dó nukɔn. Awuju kpɛví wɛ un ɖó, awuju petit corps un ɖó, vǐ atɔn un ka ɖó bó ɖó asi. Ma gǎn sí mɛ ɖé dó nukɔn mǐ dó yi fí ɖé. Mɛ kpó ma sɔ́ ɖó casque. Donc mi jalě, mi jalě, mi jalě, mi jalě, mi ɖe sin kpo ná wɛ̌, wɛ̌ dó víví. 2015, ma bɛ́ mɔ̌ amɔ. 2013, ma bɛ́ mɔ̌ amɔ. 2016, ma bɛ́ mɔ̌ amɔ. 2015 lě wa lě, il y a 10 ans lě wa lě ɔ́, ferveur o bɛ́, ambiance o bɛ́, bɔ nǔ lɛ́ɛ o ɖo yiyi wɛ ganjí ganjí. Hein? Bɔ din fí ɖé din ɔ́, mɛ ɖé kpékpé ma mɛ fí din bɔ è gǎn ɖɔ mɔ lɔ, mi yě ná ba élection abi yě ma ba élection. Ɖó ɖe mi ɖo nǔ lɔ mɔ ɖó e din. Mawu kɛ́ɖɛ́. Yě ji vǐ to ce mɛ ɖó nyǐkɔ ná. Mawu kɛ́ɖɛ́. Mi jalě, mi ma kpɔ́n yo ɖe, yo. É mɛ mi lě amɔ président. Président mɛ mi lě amɔ. Président de la République mɛ mi lě nyí problème amɔ. Yo ɖe lɛ to nǔglɔ́ flɛn. Bɔ yě lɛ wɛ nyí tukla nú. Ɖó yě lɛ wɛ fan nú wa, fan wa, yě yí nyǐkɔ mitɔn, yě yí nyǐkɔ mitɔn dó yi fan nú wa. Bɔ yě mɔ ɖɔ mɔ lɔ, nyɛ mi to énɛ́ ba ná mi din ɔ́, é ná marcher. Ma kpɔ́n yě ɖe bló mɔ, mi ɖótó mi lɛ, mi ɖótó mi lɛ. Mi lɛ wɛ ɖo to lɔ mɛ, mi lɛ nyí toví lɛ. Nyi bɔ mi lɛ wɛ nɔ xo kpɛ́ ná mi, mi mɔ yě ná xo kpɛ́ ná mi kpɔ́n a? Yě ná mɔ nɔ xo kpɛ́ ná mi lɛ, mi lɛ wɛ nɔ, mi lɛ wɛ, mi ɖe xo aplo lɛ ɖíe. Mi mɔ nukún jɛ go. Ɛhɛn, mɔ ɖe mitɔn ɖo dimanche soir ɔ́, mi lɛ wɛ ké hoye hoye hoye, blo aplo xo ná mi wɛ. Donc ma kpɔ́n yě ɖe bló, mi ɖótó mi lɛ. Mi ɖe sin kpo ná wɛ, mi ɖe kan kpɔ́n lɔ yɛ. Mi mɔ nukún, mi ɖe kan kpɔ́n ní yɛ ɖi. Mi á mɔ ɖɔ é ná jɛ hǔngbe bó ná jɛ gangbe. Pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ ɖé ma nyɔ́ nǔ e to wɛ zɔ́n bɔ yě sɔ́ ɖó wɔ te din amɔ, amɔ̌ nyí nǔɖé kpékpé ján wɛ lɔ. Kó yi. Yě ji vǐ ɖo to ce mɛ ɖó nyǐkɔ ná suúlu. Mi ɖó suúlu. Mɛ lɛ́ɛ bǐ ní ɖó suúlu. Abi bɔ, mǎ nɔ te ɖo fínɛ́ hwɛ̌ a? Abi bɔ, mǎ nɔ te ɖo fínɛ́ hwɛ̌ bó en attendant. Ná a ní yí mɛ ɖěvo. Allô, Abiba. É ná cɛ nú we. É ná cɛ nú we, un se xó towe. Xɛsi ɔ́ jɛ́n ɖo mɛ bǐ nya wɛ. É ná cɛ nú we. Juste. Juste, oui, vas-y, vas-y rapidement. Ok, merci beaucoup. Un fo, é ná cɛ nú mi, mi kú dó azɔ̌ mitɔn. Oh. Xɛsi ɔ́ jɛ́n mɛ bǐ nya wɛ bɔ xwé ɖo xomɛ tɔn mɛ ɔ́, è nɔ sixú ɖɔ ǎ. Mais mǐ ka ná ɖɔ ɖó è ma kɛ nǔɖé wú ǎ, è ɖo atínsá bó ma nɔ nya mǐ ɖó suwandi ɔ́ ɖó ta nú mɛ. Nyɛ ná bɛ́ sín suúlu jí, nǎ ɖɔ nú togán mǐtɔn, tɔ́ mǐtɔn, mǐ mɛ bǐ sín tɔ́ ɖɔ ní ɖó suúlu. Ɖɔ sɔxwétɔ́ e nɔ mɔ danjɛfɔ. É ma sɔ́ kpo azǎn gěgé ní nɛ́ é ɖésú ko ɖɔ jɛ que gǎn mǐtɔn xo ɔ́, mì ko xweyǐgbe. Nyɛ ɖo fí din ɔ́, nyɛ nɔ lɔn bɔ mɛɖé nɔ yi togán sín côté nyɛ ǎ, ɖó nǔ e wa ɖo to ɔ́ wú ɔ́, é sukpɔ́. Nǔ e bló ɖo to ɔ́ wú ɔ́ sukpɔ́ bɔ nyɛ fɔ́n fí ɖěbǔ ɖě nyɛ gbɔn, éloge tɔn bló wɛ jɛ́n nyɛ nɔ ɖe. Kpikpɛ́ ntɛ́ ka ná nyɛ, ntɛ́ wɛ é ka ɖɔ é kún tunwun mì lɔ ó. Étɛ́ mɛ ɖé tɛ tunwun nú mɛ juste blo gbɛ ɔ́ mɛ ǎ, mais nyɛ nɔ fɔ́n bó nɔ ɖo xó tɔn ɖɔ wɛ bó nɔ ɖo éloge tɔn bló gbɔn fí bǐ wɛ. Mais nǔ kpɛví ɖé ní ma ka wá hɛn nǔ e mǐ fɔ́n bló bǐbló ɖó wɛ ɔ́ bǐ sɛ gblé ó. Nǔ kpɛví ɖé ɖě ná hɛn nǔ e bló mǐ ɖe ɔ́ bǐ sɛ gblé bó ná arriérer mǐ, bó ná dɔn mǐ gǔdo nú 10 ans, 20 ans ɔ́, é wɛ nyí nǔ e éviter wɛ mǐ mɛ bǐ sɛ ɖe ɔ́. Bɔ mǐ ɖó ná gbɔn akpá nú mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ ní ma jɛ gbeɖé ó. Mɔ̌ ma nǔ e togán mǐtɔn zé xwe 10 ɖó te, bó bló, bɔ togán ɖě lɛ́ɛ ma kpé wú bó bló ǎ ɔ́, è nǎ wá zé gbe ɖokpó ɖó te alǒ une semaine ɖó te bó ná lɛ́ vívá bǐ. Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ ma ba ǎ. Fí e bɛ́ sín ɔ́ wɛ è nɔ tunwun, fí e já fó ɖó wɛ è nɔ tunwun ǎ. Bónú é yá ɔ́, vǐ nɔ zé ali vo, tɔ́ nɔ zé ali vo, nɔ nɔ zé ali vo, bɔ è tɛ sɔ́ nɔ tunwun fí ɖé mǐ ná yi kplé ɖe lɔ ɔ́ ǎ mɛ. È sɔ́ nɔ tunwun fí ɖé mǐ ná wá yi kplé ɖe ɔ́ ǎ. Mi kɛnklɛ́n, tɔ́ ce, tɔ́ ce, mi ɔ́, mi ma lɔn bónú hwe mǐɖée tɔn nu wɛ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná wá jɛ ɖó ó. Mi ma lɔn bónú nǔ e Bɛnyazɛ́n lɛ́ɛ ko dó nu, bó ɖɔ é ná jɛ ǎ, coquin bain de sang ɔ́, ní ma wá nyí ɖɔ tɔ́ mǐtɔn ɖě ɖo fínɛ́ din bó jlá to ɔ́ ɖó, bó bló to ɔ́ ɖó bɔ to mǐtɔn húzú Petit Paris ɔ́, hwetɔ́nnu wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná wá jɛ ɖó ɔ́, nyɛ fɔ́n nyɛ nɔ byɔ́ suúlu. C'est tout comme si mi ja fí ɖě mǐ ɖe ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ja mlɔ́ ayǐ ɔ́, mi nɔ tunwun ɖɔ mi mlɔ́ ayǐ ɖo fí. Mais ayǐ hɔ́n ɔ́, a wá fɔ́n wá mɔ hwɛ ɖé ɖo fí ɖé, a nǎ tunwun ɖɔ fí ɖě un wá mɔ nyɛ ɖe ɔ́ ɖíe, niveau ɖě mǐ ɖe din ɔ́ nɛ́. Xá lɛ́ɛ bǐ jijɛ nyɛ tɛ ná tunwun ɖɔ jí que tɔ́ nyɛ tɔn Candide Azannaï ɔ́, è ko ɖó alɔ jǐ tɔn, nyɛ ná tunwun ǎ. Donc mi ja mlɔ́ ayǐ ɔ́, mi nɔ tunwun ɖɔ mi mlɔ́ ayǐ ɖo fí. Ayǐ hɔ́n mi ja fɔ́n ɖó fí ɖé ɔ́, mi nɔ tunwun ɖɔ fí e mi fɔ́n ɖó ɔ́ ɖíe. Mǐ ka ba bónú ní nyí mɔ̌ ǎ. Mǐ ba bónú ní nyí mɔ̌ ǎ. Nǔ e mi zé xwe nabí ɖé ɖó te bó bló ɔ́, è nǐ má hɛn bǐ sɛ gblé, bó ná lɛ́ wá hɛn nyǐkɔ mitɔn kwíji ó, gǎn ce. Nyɛ ɖo kpoli jí bó ɖo hwɛ sɔ́ kɛ byɔ́ wɛ. Tɔ́ mǐtɔn ɖě ɖo fínɛ́ din bɔ è ɖó alɔ wǔtu tɔn, mǐ mɛ ɖěbǔ wó tunwun nǔ e zɔ́n bɔ è ɖó alɔ wǔtu tɔn ǎ, mais nyɛ mɔ ɖɔ ça doit être des raisons d'enquête. Bɔ è nǎ mener enquête parce que nǔ e jɛ ɔ́, fí bǐ ba gbɔn wɛ è ɖe. Comme tɔ́ mǐtɔn ɖésú bló mɛɖé bó nɔ ɖo xó ɖɔ ɖó togán wú wɛ bó nɔ ɖo nǔ lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé critiquer wɛ, c'est normal, gbɛtɔ́ ɖó ná bló critique wá ɖó nǔ wá bónú è ma critiquer we ǎ ɔ́, a nǎ tunwun fí ɖě ɖo nyǐnyɔ́ wɛ kpó fí ɖě ɖo gbigblě wɛ ɔ́ kpó ɔ́, a nǎ tunwun ǎ. Mi ɖo xó ce comprendre, donc è ɖǒ ná critiquer nǔ, c'est normal. Donc bónú lɛ́ɛ ka jɛ mɔ̌ ɔ́, è nǎ ba dó nǔ, mi kɛnklɛ́n bónú ní nyí ɖɔ jí que do ba nú nǔ sín nǔ wɛ, bónú relâchement ní yá wǔ ɖe, bónú mǐ mɛ toví e ɖo to ɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ɖo fí din ɔ́, nyɛ ɖo fí din ɔ́, nyɛ nɔ ɖɔ tɛgbɛ mɛ, è bló bɔ é nyɔ́ o, è bló bɔ é gblé o, mǐ ní vɛ́ fɔ́n bó ɖo galí ɖu wɛ, bó ɖo yiyi bó ɖo wǐwá wɛ. Vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ní ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ, vǐ lɛ́ɛ ɖo classe d'examen, mǐ má hɛn examen vǐ lɛ́ɛ tɔn ɖó te ó, bɔ azɔ̌mɛ yiyi ná gló vǐ lɛ́ɛ bɔ mǐ ná perdre année. Azɔ̌mɛ yiyi ná gló vǐtɔ́, aximɛ yiyi ná gló nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ è nǎ cí xwé gbe, ní má nyí mɔ̌ nú mǐ ó. É wɛ zɔ́n bɔ nyɛ fɔ́n nyɛ ɖo vo sa wɛ bó ɖɔ jí que mi kɛnklɛ́n nǔ ɖěbǔ wɛ ɔ́, azǎn yɔywɛ ɖé jɛ́n kpo bɔ tɔ́ mǐtɔn ná bló, bó ná dó gǔdo azinkpo ɔ́, é ɖésú ɖɔ ɖɔ mì ɖo pressé bó xweyǐgbe. Yě mɛ e nɔ ɖo xó ɖɔ wɛ, mi mɛ e nɔ ɖo xó ɖɔ wɛ, alo e nɔ ɖo live ta wɛ, bó nɔ ɖo xó malé malé lɛ́ɛ ɖɔ wɛ, mi kɛnklɛ́n bó ɖe go kpo bó hwɛ́n wǐin. Mi ɖe go kpo bó hwɛ́n wǐin, xó din ɔ́, tɔ́ mǐtɔn ɖě, nɔví ce ɖě wá yi din ɔ́ ko ɖɔ xó ɔ́. É jɛ din ɔ́, nyɛ ɖó fí ɖé ǎ, famille ce ka ɖo fí. Un tunwun fí ɖě ná gbɔn ǎ. Un tɛ ɖó billet d'avion kwɛ́ ǎ, un ka ɖó passeport kwɛ́ ǎ. Mi kɛnklɛ́n fó, mi sa vo ɖó to ɔ́, mi sa vo, mi sa vo, vosisa jɛ́n ba mǐ ɖe, bónú è nǐ gbɔ bó mǐ nɔ to ɔ́ mɛ. Wamɔnɔ sukpɔ́ hú dɔkunnɔ. Wamɔnɔ sukpɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ hú dɔkunnɔ. Mɛ e ɖo wiwa bó ma mi mɔ ɖu wɛ lɛ́ɛ ǎ, yě sukpɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ hú dɔkunnɔ. É ka yá ɔ́, ministre lɛ́ɛ nɔ gbɔn dě, député nɔ gbɔn dě, togán lɛ́ɛ nɔ gbɔn dě, jɔn mǐ mɛ e ɖo afɔ zɔn ɖo to ɔ́ mɛ wɛ ɔ́ lo. È ɖɔ bónú kanlin xɔ́sú we ɖo hun xo wɛ ɔ́, mɛ̌ lɛ́ɛ wɛ kɔn nɔ se wǔvɛ́? É mɛ gběhan lɛ́ɛ wɛ nɔ se wǔvɛ́ a? É bɛ́ ɔ́, mǐ mɛ e ɖo dǒdě lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖo galí ɖu wɛ bó nɔ mlɔ́ ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ asi mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ nyí plaisir mǐtɔn, bɔ asi mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ nyí dɔkun mǐtɔn, mǐ nɔ yi gbɔ kété ɖó plaisir ɖó kété go ɔ́, mǐ wɛ ɖo wǔvɛ́ ná se wɛ. Hǔn mi kɛnklɛ́n, mi kɛnklɛ́n jɛ́n wɛ, bónú nǔ ɖěbǔ wɛ hǔn, mǐ ní ɖɔ ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ mɛ. Solution wɛ nyí ɖɔ est-ce que é jɛ ɔ́, è yi zé mɛ jínjɔ́n ayǐ, è yi zé mɛ jínjɔ́n ayǐ ɔ́, est-ce que solution wɛ a? Est-ce que nǔ énɛ́ ɔ́ ma ná lɛ́ wá hɛn nǔ ɖěvo wá a? Donc nyɛ ɖo byɔ̌byɔ́ togán mǐtɔn, tɔ́ mǐtɔn Talon wɛ ɖɔ jí que è nǐ ɖó suúlu, bó kpɔ́n bó ɖɔ xá mǐ, bónú to ɔ́ ní nɔ fífá mɛ. Nǔ tɔn ɖě é ko bló lɛ́ɛ ɔ́ ɖo 10 ans mɛ ɔ́, è nǐ má kɛnklɛ́n bó wá zé une semaine ɖó te, bó wá hɛn bǐ sɛ gblé. Mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ní mɔ ɖo va-et-vient yiyi kpó wǐwá kpó mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ní mɔ acɔ́jijɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé mɛ. Bónú xɛsi ní ma wá jɛ to ɔ́ mɛ bɔ è ja tɔ́n, è nǎ ɖɔ nɛ̌ un ka ná bló gbɔn. Alǒ asi towe tɔ́n din ɔ́, è nǎ ylɔ́ ɛ bó ná ɖɔ a wǎ xwé gbe a? Alǒ asú towe yi azɔ̌ mɛ, è nǎ ylɔ́ ɛ bó ná ɖɔ a wá xwé gbe a? Éeǒ, mi kɛnklɛ́n, to mǐtɔn nyí mɔ̌ ǎ, mǐ ba mɔ̌ ɖo to ɔ́ mɛ ǎ mɛ, togán hwɛ sín midɛɛ ɖésú mi ɖɔ hǔn. Fífá kan wɛ mi nɔ xo, bɔ mi ka yí wǎn nú Benɛ́ to ɔ́, bó ɖɔ mi ná bló Benɛ́ to ɔ́ ɖó bɔ è mɔ ɔ́, éeǒ, Paris yi go wɛ, bɔ mi ka ɖ'é wú mɛ. Mi ɖ'é wú, è kpa sɔ́, è nǎ kpa nyinyitɔ́. Mi ɖ'é wú, mi ɖo bǐbló wɛ. Hǔn mi tɛ́nkpɔ́n bó bló bónú mǐ ní kpa ɖagbe mitɔn, bónú ɖě ma hɛn nyǐkɔ mitɔn kwíji ó. Mi ma kpɔ́n ɖó yě ɖɔ yě ɖɔ wútu ó. Mi ma se kpɔ́n ɖó yě se yě se wútu ó. Mɛ ɖě ɖɔ lě, mɛ ɖě ɖɔ lě, bɔ è nǎ wá dɔn nyǐkɔ mitɔn kwíji ɔ́, tɔ́ ce. Nyɛ vǐ mitɔn kpɛví ɔ́ ɖo byɔ̌byɔ́ mi wɛ ɖɔ suúlu, suúlu, suúlu wɛ jɔ, bɔ è ɖu axɔ́sú mɛ. Nǔ ɖěbǔ wɛ ɔ́, mǐ ná nɔ xwíí bó ná kpɔ́n nǔɖé wɛ zɔ́n bɔ ényí è ɖǒ alɔ tɔ́ mǐtɔn Azannayi jí ɔ́, mǐ ná wá se, mǐ ná jɛ nukɔn nú xó, bó bó ná ɖɔ xó gbɔ ǎ. Éo, vo nyɛ ɔ́, vo sa wɛ nyɛ ɖe. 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 Un ɖo vo sa ɖó toví lɛ́ɛ bǐ sín ta mɛ, mɛ e kpé wú bó wá ɖɔ kpó mɛ e ma kpé wú bó wá ɖɔ ǎ kpó ɔ́ bǐ ɔ́. É ja yi ja ɔ́, mi kɛnklɛ́n, é dɔn mɛ yi fí ɖagbe ǎ. É yá é yá, é dɔn mɛ yi fí ɖagbe ǎ. Vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ka ɖo to ɔ́ mɛ. Mǐdɛɛ ɖésú ɖo to ɔ́ mɛ. Serrer ceinture ɔ́ mɛ jɛ́n mǐ ɖe bó ɖo yiyi wɛ. Mǐ ka sɔ́ gbɛ́ ǎ. Mi gbɔ bó mǐ ní nɔ serrer ceinture ɔ́ mɛ bó ɖo galí mǐtɔn ɖu wɛ ɔ́, é nyɔ́ hú. Mǐ ɖu galí bó tɔ́n jɛ kɔ́xo ɔ́, mǐ ná zé pic dán ɖó nu mɛ, mǐ ná ɖe anyɔ mɛ. É sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Un vɛ́ tɔ́n bó mɔ lampadaire kpo nǔ lɛ́ɛ bǐ kpó ɔ́, bɔ pavé gbɔn vɔ̌n mɛ bǐ, goudron gbɔn fí bǐ ɔ́, nyɛ wó mɔ ɖɔ ká le Bénin vraiment ça va. To ɖé lɛ́ɛ ɖe din bɔ è tɛ sɔ́ si comparer ɖo Bénin wú ǎ. Éo, to ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ è sɔ́ si comparer ɖo Bénin wú ǎ, mais mɛ sín hwenu wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ? Tɔ́ mǐtɔn président Talon sín hwenu wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ. É wɛ è blǒ to ɔ́ ɖó, bɔ to ɔ́ jɛ acɔ́, monument, ali, è dǒ fleur, flowa gbɔn fí bǐ, bɔ nǔ bǐ acɔ́ kpé bɔ he kpé. Événement ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, ça se passe au Bénin. Mais ntɛ́ ba mi lɛ́ɛ ɖe? To mǐtɔn nukɔn yɛ hun ɖě kpo ɔ́ kpo ɔ́, V ɔ́ sín kanxo wɛ mǐ ɖe mɛ. Mi mɔ mɛ e ɖo axwá dó wɛ gbɔn panel jí bɔ è nɔ nǔ ɖě tɔn ɖɔ wɛ, ɖě tɔn ɖɔ wɛ, nǔtí wɛ ǎ mɛ, adɔ wɛ mɛ. Adɔ sín kanxo wɛ mǐ ɖe, mǐ ná mɔ nǔ bó ná ɖu, vǐ ná ɖu bɔ asi ná ɖu bɔ mǐ ná vo ɔ́, é sín kanxo wɛ mǐ ɖe. Ɖó nyɛ fí din ɔ́, nyɛ ɖo ministre ba bó ná ɖu ǎ, ka député ba bó ná ɖu ǎ, ka togán ba bó ná ɖu ǎ, ɖó ko yi niveau mɔ̌hunkɔtɔn ǎ mɛ. Merci beaucoup. Merci beaucoup. É ná cɛ nú mi káká. É ná cɛ nú mi. Président Roslando, a bló demande towe. Mɛ bǐ ɖo xɛsi jí. Président Roslando Ɖagbe, a bló demande a? Un ɖo fí mɛ. Xó tɛ́ wɛ já ɖɔ ɖo fí din, président Roslando? Oui, allô? Président Roslando, a ma ɖɔ xó a, nǎ dó jɛ mɛ. Parce que yě ɖo live jí, a nɔ ɖɔ xó ǎ. Hwetɛ́nu wɛ mɔ kplɔ́n ɖɔ xó ǎ? Koyi, hwetɛ́nu a zé mì? Hwetɛ́nu a zé mì wá din bɔ ma ɖɔ xó ǎ? Mǐ ɖo xó towe se wɛ. Oui, c'est sûr. Et ce matin, j'ai eu la nouvelle comme tout le monde, hein. Malheureusement, c'est vrai. Parce que après le post de son fils et après qu'il ait été contacté, on a compris que c'est vrai. Maintenant, pour quelle raison il a été arrêté, ça, je ne sais pas. Personne ne le sait pour le moment. Pour quelle raison? Et je ne vais pas dire c'est triste, hein, parce que il doit forcément avoir une raison pour laquelle le président Azannaï, que nous connaissons tous, a été arrêté. Il faut dire que certains